Сара ғаилә институты абруйын нығытыуға, халыҡты республиканың мәҙәни киңлегенә әүҙем йәлеп итеүгә, әхлаҡи эстетик нигеҙ булдырыуға, башҡорт фольклорын һаҡлау һәм үҫтереүгә, ғаилә ҡиммәттәрен популярлаштырыуға йүнәлтелгән. Лауреаттар ғаилә ҡиммәттәре, ғаилә кәсебе, ғаилә ижады номинацияларында билдәләнде. Проект финалында бөтәһе 23 ғаилә ҡатнашты. Әйткәндәй, быйыл өлгөлө башҡорт ғаиләһе 2022 конкурсының географияһы күпкә киңерәк. Бөтә еңеүселәр ҙә Башҡортостандың мәҙәниәт министрлығының дипломдары һәм ҡиммәтле бүләктәре менән билдәләнде. Ә Гран-при яулаусы Хөснуллиндар ғаиләһенә 100 000 һум күләмендәге аҡсалата приз тапшырылды. Сибайҙан Мәрйәм һәм Рауил Хәсәновтар ғаилә ҡиммәттәре номинацияһында 3-нсе урынды яуланы. Был конкурс шул тиклем матур үтте. Матур итеп әҙерләнгәндәр, беҙҙе бик йылы ғына ҡаршы алдылар. Унда бөтәһе республиканан 21 еңеүсе ғаилә килгән ине. Ләкин шулар араһында ла еңеүселәр, тағы ла еңеүселәр билдәләнде. Шулар араһында беҙ ҙә бар. Беҙ ғаилә ҡиммәттәре номинацияһында ҡатнашып, 3-нче призлы урында алдыҡ. Был конкурста ҡатнашыу беҙгә шул тиклем дәрт, ҡеүәт, көс, энергия бирҙе, дәртләнеп ҡатнаштыҡ һәм һөҙөмтәһе беҙҙең өсөн булды. Ул эш һөҙөмтәле лә түгел, ә беҙ ул конкурсҡа барғас Өфөлә күп ғаиләләр менән ҡатнашып, аралашып, үҙебеҙгә фәһем алдыҡ, дуҫтар күбәйҙе, аралашыу үҙе кәйефте күтәрә. Менә шулай итеп, матур итеп, беҙ осрашыуҙар менән йөрөп ҡайттыҡ. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, ижади бәйге 3 этапта үтте. Конкурстың һайлау турҙары республиканың 7 зонаһында уҙғарылды. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе бәйгеһе 2021 йылдан алып, Етегән ғаилә һәм мөхәббәт көнө байрамы сиктәрендә үткәрелә. Етегән башҡорт байрамы 2016 йылдан яҙҙың тәүге көнөндә, йәғни бөгөн 1 мартта ойошторола. Конкурста ҡалабыҙ намыҫын уңышлы яҡлаусы Хәсәновтарҙы тағы берҙе ҡотлайбыҙ һәм артабанда халҡыбыҙ йолаларын, ғаилә ҡиммәттәрен киләһе быуындарға еткереүгә тос өлөш индереүҙәрен теләйбеҙ. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиҡов, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.